naimbag arabi yung managkakabsat. At to'y ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo ti daytoy arabii, iti panagdebosyon ken panagkararag. Ti tinapay ti biyag. Itdem ti tinapay ti biyag apo, maipay ito'y kararwa, kas panang ted mo diyay, den at bye-bye, kadagiti tao na bisinan. Bendisyonam kadti kinapuno, tapno isut pagtaraon ko, Apo, ken mangpukaw ti kinadakes ko, ket talnaken ragsak masarap ko. Isurunak adna agbiagken ka, kas panagbiag dagiti adalam, tapno ti sulisog agbaligya, kapuken ka umangisa lakan. Ti leksyon tayo ti daytoy arabii, masarakan iti ebanghelyo kasinsurat ni San Juan iti kapitulo 6. Manipod ti versikulo 1 agingga iti 15. Kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan daytoy napan ni Jesus iti balas iti tinaw ti Galilea. Simurot ken kuan nati nakadado at tao. Agsipod ta nakita dagiti nakaskas daaw ngay naramid na. Idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simangat ni Jesus ti may sabantay, nagtugaw sa jay agraman dagiti adalan na. Asi dagiti ti fiesta ti Pasko dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus ti panagkita na, ket nay matangan na tinakadado at tao nga mas asidag kan kuana. Kinuna ni Felipe. Kinunana kan Felipe. Panggatangan tayo nga tati makaanay akanen dagiti tattao. Kinunana daytoy apang suot ka ni Felipe. Kinapudno na ammo idin ni Jesus ti aramidan na. Saan nga manay ti duwagasot a denaryo ngay gatang ti tinapay a pagbibingayan da uray sa gabas ti dalaeng kinuna ni Felipe. At damay sang ubing a lalaki ditoy ang nagbalon iti 5 tinapay as ebada, kandwa nga ikan kinuna ni Andres, ang may sakay iti dalan na, ken kabsat ni Simon Pedro. Nga manyamad dagito iti kastoy a kaadu ti tao. Karuutan sa jay katimbaga ni Jesus a pagtugawenda dagiti tattao. Nagtugaw dagiti amin na tattao, ag 5,000 dagiti lalaki. Inala ni Jesus dagiti tinapay, nagyaman iti Dios na imbunong kaligiti nakatugaw at tao. Kastama tinaramid na kaligiti ikan, nga dagiti tattao agingga anapnek da. Idi nabsog da aminen kinuna ni Jesus kaligiti adalan na,
Urnungen nyo dagiti tinatda kat awan ibalang yo, tapno awan madadael. Inurnong da nga ro dagiti amin anatda kadagiti 5 tinapay, asana na ibos dagiti tattao, ket napno ti 10 ket 2 a basket a nagikargaan da. Idi makita dagiti tattao sa jay ti milagro nga naramid ni Jesus kinunada. Awan dua-dua da ito iti profeta nga umay dito'y lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tattao ang mga laken kwa natap no pilitan da nga isaad nga ari nagpaknimanen nga isuna kadagiti bambantay. Kakabsat, tileksyon tayo ti dayto rabii. Saritain nati panangpakan ni Jesus itinasruk a 5,000 at tao. Ti teksto ko na 5,000 ti lalaki. Saan nga naibilang dagiti babae agraman ubing. No, sumarin tayo, mabalin nga, 1,000, wano, 10,500, ibilang dagiti ng kanesus. Siputan tayo man kakamsat, ti teksto tayo. Ti leksyon tayo ti dayto rabii, saritaan na, ni Jesus ket napan iti balasiw ti danaw ti Galilea, wano danaw ti Tiberias. Pagamuan, simurot kan kwa na tinakad at duwat at tao. Apay, agsipod ta nakita da, dagiti nakaskas daaw nga naramid na, idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Rep-rep dagiti tattao, nagado dagiti tattao ti sumursurot kan kwa na. Mabalin nga dagito ikat kayat da ti maagasan kay ti nasakit da. Wano kayat da maagasan ti nasakit dagiti ipatpatag da. Uray, babalang iti sa ni Jesus. Nadamag da nga maagasan dagiti masakit. Uray saan na ngay ganan nida, saan nasa gidan nida, umimbag da. Uray no, gayadan laeng iti bado ni Jesus, ti maiganan, ti may sa masakit, umimbag basta da pamatin na. Amin na gito'y naamuan na giti tatao, gapuna, adu ti sumursurot kan kwa na, uray sa dino papanan na. Tileksyon ko na. Si mga Jesus ti may sa bantay, nagtugaw sa diagrama na giti dalan na, kat nagiti tattao si mursurot da, si mang at damat iti bantay. Kat idi nagtugaw ni Jesus, nagtugaw damat, kat dimngag da, kay iti panursuro na. Kalpasan, iti nabayag, wano agmalem apa nang isuro na. Kinita na dagiti tattao ket kinunana kay tadalan na. Pangalaan tayo, iti ipakantay kadakwada. Panggatangan tayo nga tati makaanay akanen, dagitoy at tao. Ni Jesus, sensitibo, iti kasapulan dagiti tattao. Amuna, ang mabisinanen dagiti tattao, sumusurot kan kwa na, kinagdangdangig kan kwa na. Gapuna, sinalsod na kay iti adalan na. Pangalaan tayo nga ta, panggatangan tayo nga ta, iti tinapay, tapno makakaandag ito'y at tao, isuda sumusurot ka datay. Kahabsat, ni Jesus, sensitibo, kadagiti kasapula. Ang muna no niya ti pagkasapula, gapuna, nakasagana mo't amang hipaay. Ti sumbat kay iti pagkasapula. No kasano,
Amasak nan unay ni Jesus. No pangalaan da iti ipakanda kayo ito'y sang rep-rep at tao. Kas demot itaken ka. Masak nan unay ni Jesus. No kasapulan ka. No da pagkasapulan. Gapuna. Mga ramid iso nati pamuspusan. Tapno masungbatan. Masabot na itang pagkasapulan. Ni Felipe kunana. Uray no gumastos tayo iti 2 a denaryo. Ket nasawen ti maysa a denaryo kay batugan ti sweldo ti maysa a trabahador itag malam. Ket nasawen uray no gumastos tayo iti sweldo iti 2 a tao itag malam. Saan na makanay da ito itapno makagatang tayo iti kananda ket mabsugda. At damat maysa nga ubing nga panda ka ni Jesus. Kinuna ni Andres. Adad to'y iti maysang ubing nga nagbalon iti 5 tinapay kadwa ngay kan. Nga manyamat da ito'y. Saan na makanay da ito'y para kanay ito'y adu at tao. Idi nakita ni Jesus sa ito'y. Pinili na dagiti dalan na apagtugawin da dagiti tao. Ornusen da ida. Inala ni Jesus ti tinapay. Nagyaman iti Diyos. Sana imbunong kayo iti nakatugaw at tao. Kastamat tinaramid na kay ti ikan. Nangandag iti tao aging gaanap na. Adadwa akapanunutan iti daytoy. Yung muna akapanunutan ket idi apinisi ni Jesus ti tinapay ken nangala ni Jesus ti ikan ejenti pagbalunan daytoy ubing. Saan amay ibos daytoy tinapay ken ikan. Tunggal pumisi adalat tamanen sumarno apisyon na. Tunggal pumidot ni Jesus iti ikan tapno ited na kay iti adalan nga ibunong da kay iti tao. Saan amay ibusan isupply ti ikan. Agingga nga nabsug ami nga tao katadapay sa nga 12 a basket anabati. The miracle of multiplication. Awan question ko ti dayta. Pudno kabailan nga ramida ni Jesus dayta. Kabailan na. Apaaduan. Tinyaman nga dakadatay. Di may kadwa kapanunan ket gapu ta nangigda ni Jesus anang ibingay iti sa ti Dios. Dagiti tao natignay ti puso da ket nabalbaliwan da tapno nabalinda nga enruar ti balon da inbingay da kay iti awanan iti kanen ket nabsug da amin sanla dayta. At dapay sa 12 a basket anabat. The miracle of change of heart. Uray no nyaman kay ito yung interpretasyon ti surutan tayo. Mabalinday ta. May salaan ti kahit kung ay palagip. The miracle of multiplication and the miracle of the change of hearts. Nilang Apo Diyos makabalin ang mga rami dayta. Sana napadag kanyak no anya ti wagas nga napasamak. Tinapadag kanyak ket ti Dios nangaramid ti pamuspusan paban ken Jesus tapno masabet ti pagkasapulan dagiti tao. God in Jesus will do everything in order for your needs to be met. Ket no ipaay ni Jesus
Ti sungbat kay ti pagkasapulan tayo. Siputan tayo ti eleksyon. Eleksyon ko na at dapay na sobra sa 12 a basket pa. Ti numero a sa 12 isimbolo na ti bilang iti nasyon ti Israel ket nasawen amin at tao amin asumurot ken Jesus masabetto ti kasapulan da sanla masabet ti kasapulan aglap na pusanan tupay ti benisyon ang maipay kadakwada. May kadwa ti bilang a 12 saritain na wano i-representar na ti bilang ti bulan iti makatawen. In 12 months, wano iti makatawen. Ti parabor kan pamendisyon ti Dios dinto pulo sagkurang aglaplapusanan. Aglaplapusanan. Kakabsat, ti leksyon saritaan na kada tayo. At ti apo masik nan unay ti kasapulan. Gapuna ipaay na kan kaday ta pagkasapulan. Kat no ipaay na ti sungbat kay ti pagkasapulan. Sobra pa'y titid na. Aglaplapusanan launay titid na. Tapno iti unag ti makatawen, di kanto pulo sagkurang. Agkararag tayo. Medisyonam, ti pusot sumagtual may isa kada kami, nga dati da ito nga online devotion, ti rabi ito Sabado. Agyaman kami, iti mensahim kada kami, agyaman kami, iti sao, ibiyag mi kadi. Salwada na kami, pantay na kami, iti panaturog mi, iti rabi isalaka na kami, manipudidigra, agasam dagiti nasakit mi. Bantayan na kami kadi. Tinagan mo Kristo. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, ti apo, ipayin na, ti parabor kada kayo, ken ti pamilyayo. Amen. Bye-bye.